God is good. All the time. And all the time? God is good. Before siqale, ndizawucela sithabathe ingoma unumber 53. And then sicele uSister Nontembeko asivulele umthandazo. Oh moya Oh
ngale mini ngoba le xesha. Siyabulela Nkosi ngokusithwala kwindawo ngeendawo ezahlukeneyo wazosibeka kule ndawo ibizwa ngegama lakho. Sithi Enkosi Mzali, siyabulela Nkosi ngeenceba zakho, siyabulela Nkosi ngemfesane yakho, siyabulela Nkosi ngobabalo lwakho, ngoba lulo Nkosi oluzosibeka kule ndawo, lulo malusoluleyo olusiqwecileyo izazela zentliziyo zethu zasikhumbuza okokuba sinedinga ngokuhlanje lokokuba masibe kuyo le ndawo. Siyabulela ke malusoluleyo ngezazela eziphilileyo ezithi Nkosi xa ziqweciwe zive ke malusoluleyo. Ngeli xesha malusoluleyo nantsi le nkonzo siyiyaleza kuwe ngendlela eyodwa. Sicela ba umoya wakho oyingcwele mawufukame kuyo malusoluleyo ngeli xesha ngendlela eyodwa ukuze malusoluleyo nongendawo malusoluleyo ebezimele kwindawo ethile ngeli xesha malusoluleyo ngenxa yegama lakho, ngenxa yomoya oyingcwele aphume ke malusoluleyo. Ibanathi ke malusoluleyo ibalivumbe elimnandi phakathi kwethu ngeli xesha. Naku ke malusoluleyo umkhosazana wakho ozawuthathethe Nkosi nathi ngokuhlwanje ke malusoluleyo. Siyazi malusoluleyo okokuba ufundile malusoluleyo, uthethile nawe ke malusoluleyo, uxhobile ke malusoluleyo. Susa Nkosi ngendlela yodwa ukoyika phakathi kwakhe ukuze Nkosi athethe malusoluleyo angafihlisi. Ze malusoluleyo kwizinto ezawuthi azithethe ke malusoluleyo ingazi izinto malusoluleyo esizawuhlala siphile ngazo, zisikhusele malusoluleyo, zisikhaphe, zisilungise malusoluleyo kubomi bethu bobuKristu. Ibanathi ke Nkosi kuyo le nkonzo, hlala nathi ke Nkosi ngendlela eyodwa. Enkosi ke Bawo, siyabulela ke malusoluleyo ba usika zonke ezi zinto sizicela sikhona sikuthembile okokuba wena unako usenzela ngayo Yesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Maphinde phakathi kwethuba esibulisele ebandleni igama likaKristu Nkosi yethu. Amen. I believe that maximum deserves a go before anything else. Yesterday, we began our unleashed week of prayer. It was day 1. So, yesterday it featured Elder Teteleli Kabuzana. The topic ebeyiphethe izolo. It know Jesus as our living Savior, and in the prayer focus, take a few moments to think over your life. Tell God some ways Jesus has shown you that He is alive. Thank God that Jesus Christ has revealed Himself through answers to prayer as our living Savior. And our verse yesterday, our main verse was Acts chapter 1, verse 1 to 3. Namhlanje, it is day 2, and our topic says, aligned with the kingdom priorities. And our prayer focus today is surrender your personal priorities to Jesus. As the Lord, ask God to lead His kingdom, your priority. And our main verse today is found on Acts chapter 1, verse 6 to 8. I believe in Israel, we made an announcement that today we are going to split into groups. Start apart from prayer requests, and then each group will have its own. But I don't think that was feasible. So what we are going to do is we are going to split into small groups, and then if unayo request yakho usayicela group yakho, and then ithandazelwe apho. So ndizacela sihlabele ukungathi ukuthandaza split into those small groups.
Yes.
ebandleni ngegama kaKristu Nkosi yethu. Amen. Before that, if you feel like prayer request yakho okanye akhange ukwazi ukuthetha egruphini yakho, sizawushela upraywe ikhona i-box ubhale, but ungabhali igama lakho, ubhale i-request yakho lelifake phaa box. Thank you. Iculo lethu mandizazi seqala igama lam nguSiphe Sipenyana, and isithethe sethu sanamhlanje Sister Nospokazi Band. Yes. Iculo lethu lokuvula izaba ngunamba 112. Amen. God is good. All the time. All the time. God is good. Abo ke balaziyo nefamily yami, they will know nobana kutheni simbule ngale ngoma namhlanje. This was my favorite katata ekhaya qho basizawulala besicula le ngoma. As a result, this song stuck with me. Kuthi sendilibele ngamanye amaxesha yabona msaphe ukukhuleni kohambo lobuKristu uye ube nexesha uqonde hamba ndithanda number 62 uphinde uthi usajonge number 62 uqonde hamba le201 engathi uthethe bhetele nawe uphinde uthi usajongele uphinde ubone 144 uqonde hayi manje ndithanda 144 ngoba but this one noba ndingathanda AP na ingoma ayikho enawuze ngiyogqithela because yingoma esikhule ngalo ingoma esinika ithemba elejeni sihambayo as sikhula sibane siba kwi-stages zobuKristu. This is a hope that my father awayewashiya nayo into yobana ithemba lethu lisemnqamlezweni noba singajonga nantoni ebomini ithemba lethu efuneke
esengqondweni. Just a quick recap, izolo uthethiwe apha uBrother Nqabuzana. Kula ntshumayelo yakhe izolo mna ndibambe into eyi-1. Uthe xa ethethayo izolo, lo Yesu wethu is alive. Waphinda wathi lo Yesu wethu is present. Waphinda wathi lo Yesu wethu is actively involved ebomini bethu. Ndayithatha lento ndayicinga into bana ngamanye amaxesha nyhani sithi xa sihambe ebomini ufinish into bana ingathi uhamba wedwa, forgetting into bana Jesus is always there. Sometimes finish uqonde into bana you feeling overwhelmed, zininzi izinto uqonde uphi lo Yesu, but God is always there. He is actively present in our lives. Ngamaxesha onke. Le veki ke ayoveki yentshumayelo. Ndiyabona niredile xa mhlawumshumayela. Andizoshumayela because le veki ibekelwe bucala as iveki yokuthandaza, 10 days of prayer, and our prayer focus namhlanje ithi surrender your personal priorities to Jesus as Lord. Ask God to make His kingdom your priority. There is a reason could be thing for namhlanje. I think whichever committee ibihleli discussing ngale 10 days of prayer, kuyimbono bezimali ezivela kuye kwavela lento bana ingathi thina singamaKristu sifocuse kakhulu kwi-priorities zethu, forgetting into bana apha emhlabeni asizanga zokonwaba. Ewe silapha emhlabeni we're going to enjoy ezinye izinto zomhlaba, but eyona nto ibalulekileyo ebomini bethu into bana ii-priorities zethu must align to what we are waiting for, because sisihleli apha singamaKristu siyayazi into bana asizi nje enkonzweni kuba kumnandi siza, because we are waiting for the second coming of our Lord Jesus. Therefore, when waiting for the coming of our Lord Jesus, asikwazi uhlala nje ingathi sihlele bus stop, we must prepare ourselves for elizulu sithi siya kulo, because siyayazi into bana uYesu ngela xesha wayesinyuka esemazulwini akasishiyanga sedwa, usishiye nomoya oyingcwele. La moya oyingcwele is there to guide us. Into bana nokusathana angasidlikidla asenze ntoni na, siyazi into bana umoya oyingcwele is there to guide us. Wasishiya nemithetho elishumi so that sithi xana sijonga sihamba emhlabeni siyazi into bana ikhona iBhayibhile to guide us. Xana sizama ukugqithisa usathana esibonisa ubunewunewu behlabathi, siyazi into masiyenze nento masingayenzi na. Ivesi yethu yanamhlanje ifumaneka phaa kwincwadi ye-Acts. In fact, i-theme yanamhlanje ithi align with kingdom priorities. Sawufunda ke phaa kwincwadi ye-Acts chapter 6 to 8. Sayifunda apha kum. If ukhona umuntu eBhayibhile yesiXhosa, ndinga-appreciate uba unofundela. Ithi apha kum. Verse 6 uthi, so when the apostles were with Jesus, they kept asking him, Lord, has the time come for you to free Israel, to restore our kingdom? Ithi bona ke ngoku ebutheleni babembuza besithi, Nkosi, wabubuyisela ngexesha nawo kumngani uSirayeli. Uthele kubo, asikokweni ukwazi amaxesha lokuba ngamathuba awambisayo ngelakhe igunya ubawo. Niyakwamkela 8, niyakwamkela ke amandla akubona ukuba umoya oyingcwele uhlile phezu kwenu. Nibe ngamangqina am eYerusalem kwanakulo lonke elakwaYuda nelaseSamariya kude kuse nasemaphakathini komhlaba. Enkosi nami. Ithi ke apha,
So when the apostles were with Jesus, they kept asking him, Lord, has the time come for you to free Israel and restore our kingdom? He replied, the Father alone has the authority to set those dates and times, and they are not for you to know. Verse 8, but you will receive power when the Holy Spirit comes upon you, and you will be my witnesses, telling people about me everywhere, in Jerusalem, throughout Judah, in Samaria, and to the ends of the earth. Inkosi mayisike ngifuna ukuzila ngoba naphakade ami. uYesu akuthetha nabafundi bakhe before anyuke abheke emazulwini. Banemibuzo ke njengathi banemibuzo ngamaxesha amaninzi. But uthi uYesu xa baphendulayo lobana akazobaxelela akho nidi noba bayazi ngoku amaxesha bathi eyona nto ibalulekileyo into yobana ubashiya ngomoya oyingcwele. Umoya oyingcwele ozawuhlala ezinhliziyweni zabo. La moya oyingcwele ngulo uzabanceda into yobana bakwazi baphume bayoshumayela ilizwi kwiintlanga ngeentlanga, which is one of our core values as amaSabatha. Into yobana masiphume siyokushumayela ilizwi. Kuthiwa phaa kuMatthew ithi phaa kuMatthew 28, hambani ngoko niyokuzenza abafundi zonke intlanga, nibabhaptizela egameni loYise nelonyana nelomoya oyingcwele. Sema singabantu ke sine-talent ezi-different. Not ngokuthi uphiwe ukushumayela. Abanye baphiwe ukucula, abanye baphiwe ukuthandaza, abanye ungakhange uvule umlomo but ngehambo yakho abantu can see into yobana lo umuntu akahambi yena. So namhlanje I want to bring this challenge into yobana as amaKristu sine-different talents sinjalo, abanye benganikwanga umthetho. Singathi xa sihamba eziba uYesu ebethe into yobana masihambe siyoxelela ihlabathi ngokuya kwakhe kwesibini. Ingakhange uvule mlomo but izenzo zakho zibonakalise into yobana awuhlelanga apha emhlabeni, ikhona apho ujonge khona. Ayino ke ayondilula because siphila phakathi kwabantu, siyalingeka. Usathana usoloko efuna ukwenza isibukiso ngathi thina abantwana esisibiza ngegama likaKristu, because immediately usibiza ngegama likaKristu abantu bayajonga into yobana okay nje bayesithi ungumKristu nje ithini into yakhe. Fumanise abanye bazahambe besiva bana hayi phakula nkonzo yakhe ayityiwi ihagu, yena ithini into uyayitya, phakula nkonzo yakhe ayenzi into ethile itheni yena. So fumanise bana i-spotlight silapha kuthi. Kunzima kunjalo into yobana masihlale sisehlale emendweni kaYesu, but singathandaza sithandazele into yobana umoya oyingcwele is always there into yobana makasigayide, is always there into yobana sithi naxa sifuna ukuwela kwizinto zehlabathi but umoya oyingcwele abe soloko khona to remind us into yobana asikho lapha for ukuhlala, asikho lapha for ukuzodlala, but silapha ukuze sithi spread the word, ukuze apho ukushumayeleni kwethu ilizwi kufumaneke umphefumulo. Athi uYesu xa kuye kwesibini abuye azosithatha, because ekugqibeleni asifuni sibe ngabalahlelwa ngaphandle. What a waste it would be into yobana simane sisiza apha ngeSabatha sibukele ihlabathi kumandi, abantu bakhalisa imiculo, abantu bancede ngohlobo abafuna ngalo, bahamba iziyolo but thina we sacrifice size enkonzweni sizokhonza. What a waste it would be into yobana xa uYesu kuye kwesibini sibe ngabalahlelwa ngaphandle, sibe ipati abantu bazawubalekela emaweni sithi masiwele kuba singakhange sikwazi ukuhlala kunzima uYesu besibekele wona. Umthandazo wami ke namhlanje into yobana sithandazelane. Don't just look at yourself, look at your brother next to you, look at your sister. We have struggled. Sometimes we might not say into yobana dinengxaki enje because soyika izinto ezininzi, soyika ukuhlekwa but wathi xa uthandaza sometimes uthandazele umzalwane wakho, ungakhange ube uyayazi ingxaki yakhe but umbeke umthandazweni because you might not know into yobana la mthandazo wakho ungenza a big difference ebomini bakhe. Ngaloo mazwi ke ndithi mawasalele uYesu asikelele ngalo wasifelayo uYesu Kristu sethu. Amen. Amen. Ngethuba ngicela sonke sizokwenza isandla esikhulu phambili.
uSibuhle uqala uSibuhle ukhulu uSibuhle uSibuhle sithandazelana uSibuhle siyabonga Nkosi yethu lapho uSibuhle sibonga Nkosi yethu lapho izamhlangana Thixo othembisiwe uthembiwe zonke kodwa Nkosi wabona Nkosi kuhle kuba Nkosi sithandaze izamhlangana sisondele Thixo bethu zamhlangana akekho Nkosi onjengami zamhlangana akekho Nkosi Thixo ofana nawe zamhlangana otsana Nkosi amathalana Nesibuhle anjengathi zamhlangana Thixo sisabile Nkosi indawo yendaba kungekhona into Nkosi phambi bakho kodwa Thixo wethu afuna Nkosi sinikile lapho abantu Thixo wethu awuqala lonyaka Thixo wethu umoya oyingcwele Nesibuhle phakathi Nkosi wethu ungakosi ungahlali zamhlangana kwelibani Nesibuhle Thixo sinayeka zamhlangana sifunde Nesibuhle ukuhamba Nkosi emanyathekweni akho Thixo wethu Nesibuhle sifunde Nesibuhle ukuthetha zamhlangana ngawe sasihamba Thixo wethu ngoba Thixo wethu ihlabathi lijonge ukuthi ngenene zamhlangana lijonge ukuthi Nesibuhle ukuba sisizibisa njengabantwana bakho mzali sincede Thixo wethu silungise zamhlangana kwizigqitho zamhlangana sithethazi ngokugqithisa zamhlangana usondeze kuwe zamhlangana Thixo wethu sithi Nesibuhle zonke sifunde Nesibuhle ukuthetha Nesibuhle nawe ukuyaleza ngokufanele ngabakho kuwe ukuyaleza Nesibuhle amakhaya ethu ngoba Nkosi ifemeli zethu Nesibuhle xa sizibiza Nkosi njengabantwana bakho zijonge ukuthi Nesibuhle nazo Thixo wethu ziyakhangela uba uthi Thixo sihamba naye Nesibuhle xa izimilo zethu Nesibuhle zingalunganga sincede Thixo naba bantwana bakho Nesibuhle baze phambi kwabadala bakho Nesibuhle Thixo wethu ukuze Nkosi bazohlisa Nkosi imithwalo yabo zamhlangana sincede Thixo umuntu ngamnye Nesibuhle ukuzibhala Thixo wethu uyamazi Nesibuhle singekafani kodwa ngenxa yoba thina Nkosi sithembe wena asinathemba mini Nkosi ngaphandle kwakho wena Thixo zinto zonke bandini nakho into zonke Nkosi ebomini yethu Nesibuhle silungise Thixo wethu sifunde Nesibuhle Thixo ukuthi Nesibuhle Thixo kulo nyaka Nesibuhle Nkosi xa uqala sihambe kunye nawe sisondele ngakumbi Nesibuhle ngoba Nkosi sikhethe wena phakathi kwento zokuba sisazi Thixo asinayo Nkosi yomntaka ngaphandle kwakho Nesibuhle sijonge Nkosi lontsasa yokuza kwakho mzalwana sincede Thixo wethu kasilungise mzali Thixo wethu kasihlambe ngokutsha mzalwana kasisondeze Thixo wethu kasenze Nesibuhle Thixo wethu ukusondela kuwe Nesibuhle ibe kokona kunyanisekileyo Nesibuhle Thixo wethu sincede Thixo wethu silungise naxa sesiphuma Nesibuhle Thixo kwekhaya Nesibuhle lakho sincede Thixo uhambe nathi sikhokhele Nkosi ezindleleni usilawule kasilawule mzali kasilawule Thixo wethu ulawule abantwana bakho Nesibuhle abazawuthetha nozawuthetha Thixo wethu ngomso unika amandla Thixo wethu ukunike Nesibuhle ukuthetha ngawe ngakumbi ukuze Nesibuhle ilizwi lakho ingabi yinto Nkosi esiyivayo kodwa Nkosi ibe into ehlala ngaphakathi kwethu sincede Nkosi umoya oyingcwele Thixo wethu nankosi ungahlala nathi ngalo lonke ixesha Nesibuhle usifundise Nesibuhle ukuthetha ngawe Nesibuhle usifundise Nesibuhle ukubiza kuwe usifundise Thixo wethu ukuyaleza konke Nesibuhle Thixo wethu abantwana bakho nabakude Nesibuhle ngeli xesha kodwa Nkosi sibasondeza kuwe Nkosi Nesibuhle Thixo hlala nathi Nesibuhle silungise Thixo wethu hamba nathi Nesibuhle xa saphuma ngaYesu Kristu amen. Alabado seja o Cristo.